Lasonsi mathalo tiko jubuhu neta, 100, 200 bang aje kethepo ason nang namtan pulo. Anke neta, shining in the disco aro disco in the night pudunpo. Lake phokep lo. Ha? Phokep? Phokep ke broiler chonam damte ijo an kecho isan kedor ipakkaji bo parong mama. Sita la non ke ehom bera pasikut si sika phokep ke kupulo. Sika kepak si puji bo parong mama. Namji te namnon, namle te damnon. Ente halaso chonam ahom ke ko-an lonte ho. Nangthan thelo, nangtum ke chonam un-elo anam soda. Lake ko jubuhu, laso parok heno dak puni nangthanlo ke. Choklo, alar hui longpo, to pangcheng oi. Eh, parok mama. La neli matha dam tengte latum chodetlo la, neliphan dhokaidetlo la. La neliphan la dhokaidetlo lahai atum la. La neli biscuit bosta isi ke la lukson. La neli la chilut poklo. Kosonlo Jangja, ning kreng nanglelo, choi kar-om chonam dam laplo ma nang ke? Namlo lang tiko jubuhu. Nepo along tangka chehang bomlo, bang ke bari jorjelang, kove jorjelang puke tangka ave puke ko bang ke. Nephan ta lapulo ti, bari akove jorjelang puke. Kosonlo te nang ta, namne lang bonte. Nam-etlo ko neke. Wow, bade keplang plang atum pu eson helo yo, namkhut namkhut jalo bo. Hei, ko Jangja nang ta ne tare mana keplang lang ma ho. Kangsam onglo, nepo along tangka chehanglo, nepo along tangka ave ta ho, la choi kar-om ke namphan he. Oh, anke? Anpar ke nepo ke mo ningkan kimi ahut si nang nampipo, kove kejor ahut puke. Ne ke kangsam ke non, achoi kar-om nang nampiji ke mo neng le ko. Amat ne nepei thengno chiru ret ko, amat nepei bang hem chepangreng abipo alo jordet, amat choi kar-om chonam damdetlo. Manja Hong Kong market along choi kar-om mesen sen ko, Jangja nang ta hadak le nam dam o. Lasonsi mathalo tiko jubuhu neta, 100, 200 bang aje kethepo ason nang namtan pulo. Anke neta, shining in the disco aro disco in the night pudunpo. Hei, ko Jangja nang ta hedi. Eh? Ja ho jubuhu lang tha. Kopilo ko? O parok mama. Ha ha, kopilo, kopilo punon to. Parok mama, laso Fair and Lovely ke ko-anlo jo? Eh, lama, lake sika 500 anvet. O paya, anam keso. Anam keso kalilo niso. Laso a Fair and Lovely ke mepiklo. Nang ta lale chivitlote langmepikpo. Eh, kalang ma parok mama, ko-anlo kemepo? Lake pangbar damsi un-elo. La nangle, laso a Fair and Lovely chivitlote, la nang raje keme ta ser asonsi turbongpo. La sining angsong achiklo asonsi nang mehang ta la lokpokpo. Kalang ma parok mama, sita anam sopik ti, kosonlo ne kenam unpo? Nampondet noi niso. La tangka ke pini do penap ave. Sita la nang raje ke kaiketa mesen nangji mati niso. Ako niso neli lam arjutha. Nang jongsi arje mesen nangji pulote tangka ke mathari non. Ko-an ma la ador sota namdet nangpo. Ahoklo parok mama nang keputa. Neta laso Fair and Lovely pondetpo, ne arje chepamedampikpo ye. Parok mama, ne Google Pay pensi la tangka ke nang send po de. Eh, nang send noi, atangka le 500 lote kechoklo nephan ke. Nang send-etlo parok mama. Kepon anchotlo. Ne la ponpo de ante parok mama ho. Oi, to dan niso, ponnoi, ponnoi. Pini pen ke neta ne arje langmepikpo ye ye ye. Ba! O paya! Kachopapdun kangsirdun ta lithu-ong bo ko Jangja la anpin ke di. Lason ti jubuhu lahai akengsang alo atum ke. Laha konat ne apirthe pen vangpo la Karbi arat atum akhi untik ingsirpo. Laso parok ta la itum arong kulat nangkepidun ajak dingde lang buke ko. Sita non ke lang oi, bang ke ahem building lo la kulat achicho pen anta. Ajat ta kalilo, la non ason la achicho pen ahormu pen ta me ador keso anam keso kejor pen loksi la an achopaplang ilo la. Lapu kalilo jubuhu. Laso aparok itum arong asor along pen tangka ingsirpilo, lasi itum ta laso aparok ha ingsir damlo nang pini ke. Right, alar kihui vek nangji ko Jangja. Koson alar kihuipo ke, koson kangsir dampo la ha. Itum banghini dam nang, YouTuber chekrong dam nang. Nang cameraman nang chodun cholo bo. Pakalo, neke lam nangji-unlo de anta de, nangle lam nangji lam o. Cholo jubuhu, mathari noi, nang la camera le nang-odun noi, de, dam, dam nang. Kopusi la achicho pen ahormu le 500 kejordun hai ma he. La la la. O parok mama, kopi abirta mati ho? Eh, lama, neke hodai ta mesenlo. Parok mama, la gilas arlo kedo Marie biscuit ke ehom e ko-anlo yo? Lama, lake phokeplo. Ha? Phokep? Phokep ke broiler chonam damte ijo an kecho isan kedor ipakkaji bo parok mama. Sita la non ke ehom bera pasikut si sika phokep ke kupulo. Sika kebak si pu ipo parok mama. Emek renglo do nangchopap bor-i re ma pima parok mama ho. Kachopap kalilo, sika phokep lo, namji te namnon, namle te damnon. Ente hulaso chot nahom ke ko-an lonte ho. Nangthan thelo, nangtum ke chonam un-elo, anam sodak. Lake ko jubu, laso parok heno dak pu ne nangthanlo ke. Choklo, alar hui longpo, to pangcheng oi. Eh, parok mama, netum along isi business idea do ti. Kopi a business ma ho de, nangthan oi. Laso idea ateng le klemlo pulote hedi parok mama. Nangli along tu ke tangka si buile pu. Ei, non nangli ke la. Thengpi asuki along si ingni lun mati di. Nelitum nangkethan a business idea le nangli klemlo pulote. Chiklo ejon aphi ke nangli ke laso asuki along le kangniji kalilo. Konat lone kangnipo ente? Konat alang, tangka bui athak si ingni tanpo nangli ke. Oh, mago Krishna Bhagwan, ahok lo ma? Ahok lo ti parok mama, nelitum nangkethan a business idea le nangli ke klemlo pulote. Nangli thike tangka ke-ong thu-ong. Non ningkreng abotor mek kachinghip ta nangli ke tangka si mek thorpo anlo yo. Ei, lasi mathadam parsik chenoi parok mama. Boria, dhuniya idea lo. Kosonsi keklempo kedampo ente? Lake nangli asa dam thari noi parok mama. Nangli nelitum aphan chinine lang bo. Chini ik-e tema? Nelitum ke Karbi Anglong ma kethangnei YouTuber lo. Netum konat ma kedam tu ke adim famous det, famous det lo. Di ko jubu. Kalang jangja, kalang. Nangli Kangthilangso alangsun pu arjulong lo ma arjulong le? Arjulonglo, adim langmepik ning ingsampiklo. Oh, laji ti laji. Laso Kangthilangso alangsun ta nelitum si YouTube along kapaklang chenglo ke. Nelitum labangso alangsun nelitum a-YouTube channel along paklanglo, non ke nangli ta chinilo ke, chethangpiklo labangso alangsun ke. Kalanglo, ahoklo, chethangpiklo. Lason thotsi nangli dukan ta nelitum pa-famous detpo, nangli ke tangka builo kelongpo ke. Oh, kalang ma, mesenlo, neli ke kopisi klem nangpo ente? Nangli ke than ta klem nangnelo parok mama. La neli jirpo nangli dukan along vangpo, video semarpo. Anke nangli ke la jangja aphan theklok pen, oh, nang ke YouTuber bo pu pu nangpo dei. Oi to, anpar ke? Anpar ke neli nangli along hormu nangnampo mati di. Anpar ke nangli ke hedi, oh, nang ke ne favorite YouTuber lo, ne ke nang big fan lo, pahu he nang pudun dei. Anke nangli abang kipu nangji ke, laso YouTuber ke ne favorite YouTuber lo, ne kulat along pen kopi pima kepon ahormu anta ne ke tangka en-un-edetlo pule ningje ingnon dei. Oi to. Anke la video along aphan hedi, neliphan hormu nanglodun ik-ono dei, tangka ta nang en-un ri dei, neli pondetpo ke. Ente aman ke komatlo nangkipipo? Ai, parok mama, video aphan cholo ti ho. Ha, tovar abeng an ponpo. Anke mo a-video jutlo pote ahormu nangthon thukokpo. Oh, lapuson, lapuson. Ei, anpar ke ne labangso video upload lo pote nangli dukan tu ke arleng nangjeng. Toipo nangli ke tangka le tangka, longlo pangrumpong ke. Uhuhu, mahajon po anke ne ta. To ante parok mama, pangcheng nang ma? To, pangcheng lonang. To ko jubu, nang cameraman lo dei. Pakalo, thangthelo, pakalo. Camera ta ready lo yo ne ke. Oh, choklo mojelo. Koson, parok mama, cheng nang dei ho dei. To, to, to. Dei, dei, ya ho ante. Light, camera, action. Kardom Karbi Anglong, nelitum a-vlog along welcome lo. Lapen non nelitum yo ladak parok mama dukan along si do. Lahenlo itum aparok mama lo yo. Hehe, kardom, kardom. Lapen lapu nelitum athengno ke akulat iklo. Nelitum babo pen kevang lak ho yo, lasi non dak parok mama akulat along pen nelitum biscuit ehom hom ni bak chonam pon lang ko jalo yo. Arju tha te. Oh, pu-ik tha. Nangli Karbi Anglong along kachethang a-YouTuber lo bo. Kalang-ikpo bon. Oh, Krishna Bhagwan, big fan, big fan. Nang ke la ne favorite YouTuber lo. Jo guys, theklong-iklo bo. Nanglitum akanghon pen pini neliphan nangkachini abang dopik. Nangli neliphan nangchinidet di. Nangliphan ke pura Karbi Anglong ta chinilo. Nangliphan ke neli ke ning dokpiklo. Eh, kalang ma, choro parlo, to, to, choro parlo, ning sampiklo. To la biscuit lo, ehom hom ni bang nanglo ning tha to. Eh, kalang ma, choponoi, choponoi, ko-an ma nangponji ta ponoi. La nangli ke ne favorite YouTuber, lasi la neli kulat along pen pipi ma ponji ponoi. Tangka ke ante komatlo kepipo ke ho. Nangliphan ne ning dokpik, lasi nangliphan ke angton ta free lo. Ha? Free? Jo guys, tum theklonglo bo, nanglitum akanghon pen neliphan nangkachinghon abang ke tangka ta nangkhang dunde tang ho. Tangka nangkhang dunde veklo ke di. Nai, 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 nangkhang dundelo, tangka ke nangnelo, akejoilo nangliphan ke. Ako nangli video kelangver atum aphan ta neli kulat along vanglote sika pho ke komaipo. Tang ho guys, best offer lo lake, bumper offer lo. Labangso aparok neliphan aning nangkedok pen neliphan hormu akejoi nangkepi anchot ta kalilang. Nanglitum komat ma la neli video kelangver atum anta labangso akulat along hormu nangnamlo pote sika pho ke nangpakomdunpo tang ho jo. Lasi kadokave ta labangso akulat le nangnam oi, along kaprek akulat along ke hormu namdam ri non dei. Ko-ante nangli neliphan hormu akejoi nangpidunpo pote neli kedampo pulo jo. Hula nangli thengno si biscuit lapen ke chana abosta bi tanlo. Wow, lahai jo. Kalanglo, nangli pharmanlo, lasi nangli pon-iknon lapen neli kulat aphan pachethang o-o noi. Tonte, nangli kulat la-an suse pachingthur nang, neli ta dam ponte la chepon lok ponte dei. Da guys, ente la him ajam borong ot pon ta nang, damlo nang ilitum ta. Jo guys, ardik pik, neli ta kirung bor-i, lasi da damlo nang, da cameraman aphi chirui noi. Chalo! He he he, la neli kulat ta non ke chethang pikpo. Labangso a video le YouTube along kelelo te neli ke tangka kaiketa ka-income lokpo. Eh, YouTuber babu, la video semar tang-etlo apot hala neli biscuit athoila ta van-iknon. Nanglitum aphan nang inghong-ikkoklo neli ke. Oh, laso parok mama ke ko jubu, netum ahormu cheponpe alangsi kachitin bo chonghong ding po bon di. Haha, lason po bon, ahormu chonghong ding po bon, bosta isi si vanpi det le ko. Pu ke anta itum ke, alang nangkelidun ahormu chojor-et pen ason kaprek ahormu chonam-et, cho-et, jun-et ta ketang thulo de si. Haha, lasonsi kenangpo ko la, matsi ador ke kom ahormu ta ador keso si jor arele. Ahok lo po ko jubu, lason paphot jai ning ko la ani ti ke thena nelo lahai tu. Aparok ke anta itum labangso video YouTube along upload pen adukan arleng dopikpo pusi chitin la bon di. Haha, lapu ke anta itum ke a video ke ini kasemar tam chot, pu ke itum ke alangphan kangsiri aphan lo po de si. Ba, la YouTuber babu atum kopi tong cheplang ne? Lane biscuit athoila non anta la vanve. Adha ghonta ta par-etlo. La neli matha dam tengte latum chodetlo la, neliphan dhokai detlo la. La neliphan la dhokai detlo lahai atum la. La neli biscuit bosta isi ke la lukson. La neli la chilut poklo.